ya, aku baru ganti karakter. Ini ya, aku bakal memberitahu kalian tentang hack avatar world. Pokoknya yang kayak bentuk beda-beda gitu, guys. Sebelum lanjut, maaf ya terganggu dengan suaraku. Aku itu batuk, guys. Jadinya aku itu seperti ini. Maaf ya nggak buat konten. Oke, saya cari dulu ya pertama. Oke, dan dulu ya. Duduk. Terus spesies marot coba dulu ya. Lanjut. Wadidaw. Oke ya, guys. Astagfirullahaladzim. Lihatin toh, guys. Wih, wadidaw. Bentuk karakterku aneh ya. Oke, kalian mau mendapatkan ini enggak? Sama dapatkan ini. Aduh, dapatkan foto-foto ini ya. Kadang ini enggak, deng. Yang udah ada. Ini ya, guys. Ada yang mau? Oke ya, guys. Ini ya. Soalnya ini tuh kalian mau nggak sih saya mendapatkan? Nanti saya buat video ya. Wadidaw, lihatin toh, bolanya gede toh. Ya Allah, guys. Ame terbang kemana? Wih, tapi kan seru juga. Mana ya? Mana situ? Maaf ya, guys, soalnya saya terganggu. Ini ya. Maaf ya. Kalian ada yang nggak suka ya? Ya nggak apa-apa sih, maaf ya. Terganggu. Oke. Like, subscribe dan komen dulu ya, guys. Komen kalian nanti bakal bisa mendapatkan ini. Ayo tebak model yang mana? Apa mau cari yang lain? Saya jalan dulu ya, guys. Oh ya, guys, ini anak kandung. Anak tiri maksudnya. Ini itu saudara tiri aku. Lihatin toh, dia bulat. Asal kamu tahu ya. Kabur, tidak. Oke, guys, hari ini bye-bye ya. Bye-bye, sampai jumpa lagi.